Malinaw, makusog, nanadadangog sa Kabikolan, maging sa enterong kinaaban. Ini ang 97.5 Bangon OK FM. 97.5 OK FM. Gusto ko, okay ka. Nagantabay ka mo sa OKPM, miyembro ka na KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. 37 minutos pasado alas 6 ng aga. Ang oras na ito ay hatid sa inyo ng Master Square The Original. Blemex, available in Southstar Drug, Mercury Drug, and other leading drugstores nationwide. Lifebuoy, naghugas ka na ba ng kamay? Wash hands regularly with new Lifebuoy now in the Philippines. Embassy Whiskey, chill muna tayo. Ang original na intrigero, asin chismoso sa radyo. Si David Giuliano nagbabalik sa programang Chismis is My Business. Mga tugang, good morning. Uyang unya na sa tuyang headline, kasatuyang chismis ang unya na pagkaaga. Ilihidong City Councilor Kanaga, gusto na magbakli sa paagiman kan pag-abandonar ka na sa iyang kabit na sa Roma na empleyada ka na City Hall. Sa sarupang headline ng unya na pagkaaga, sarong ex-mayor dyan sa partido area, paragos na kinakoyaman kan mga empleyado dyan sa SM. Iyan ang headlines, kasuto yung mga chismis at yan ang detalles. Halina't magsama-sama sa pagbibigay ng saya sa araw ni Jesus ngayong Pasko. Magmahalan tayo, masiglang salubungin ang kanyang pagdating, kasama ang pamilya, malusog at masaya, iwasan ang sakit ngayong Kapaskuhan. Let's all be 14 in 1+1. Merry ang Christmas, pagmalusog ang pamilya. Maligayang Pasko mula sa Rice Coffee 14 in 1+1. Mula na naman sa Rice Brand, narito ang pinakabago, pinakamagaling Rise Extreme Herbal Juice. Ang juice na punong-puno ng sustansya. Very affordable pa. 25 na sari-saring prutas at herbal extracts na siniksik sa isang inumin para makatulong magpalakas ng ating katawan. Spirulina, barley grass, buwa mera, aloe vera extract, guyabano, grapeseed, acai berry extract, dragon fruit, mangosteen at iba pang bigating ingredients. 25 fruits and herbs lahat-lahat ang laman ng Rise Extreme Herbal Juice. Kaya kung magjujuice ka rin lang naman, dito ka na sa Rise Extreme Herbal Juice. Tamang-tama ang lasa, kitang-kita ang bisa. Rise Extreme Herbal Juice. Subukan na. Mabibili sa mga butika, pharmacy at drugstore sa inyong lugar. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Mga tugang, good morning. O yung ngunyan sa tuyang chismis, yung ngunyan aldaw na Sabado. Padagos na pinagwawante da sinman na kinakasuyaan kan mga empleyado dyan sa SM, ang sarong ex-mayor, duman sa partido area. Uli man sa mandatang estilo ka ini. Nasa laog ng piranang taon na dahil man talaga nagbago kan sayang pag-ugali. Pag nahilingin kan mga empleyado sa SM na nagdadangadang na, kung pwede lang siya iturok lang na sa luwas kan na pertahan para dahil na magdaraning konsumisyon sa mga nagpupungot na mga empleyados. Pag abot ka na dyan sa SM, pagkatukaw sa arin manakakanan, insigida ma-order ng sarong tasang kape. Pag itinaunaan kape, sagin-sagin man nanamitan ang laog kayo ni, pag aloy mapiling-piling, masabing maimbungo na ang tubig, asin bakuna nga masiram na inumo ng kape,
dali-daling ikakanselar na sinambit ng order. Mahagad na sa naning sarong tasang mainit na tubig. Ito pala may balon-balon man na 3-in-1 coffee na iyoan na sayang iinumon. Pagkatapos na mainuman na sinambit ng kape, dali-daling mawalat ng 10 pesos. Yan subot para sa in-order niyang mainit na tubig. Nagkakalintar ang mga empleyado. Ninulita siguradong charge sa sainda ang kaping sayang pinagpakansilar. Paghaloy-haloy na naman sa dakulang appliance center dyan sa SM. Masugo sa mga empladong itarakod ang wire kan mga component. Ninulita, dadangugon niya subot ko na magayon ang tanog. Susugon pa ang mga empladong parandaron ang washing machine. Sa laog ning 15 minuto, gusto niya subot maaraman. Kumbaga nag-overheat o na sinabit ang mga washing machine. Paghaloy-haloy ni patuyatoy naman pahali na may man lamang binakal na man na item sa sinambit ng appliance center. Iyan ang rasong kung tanuta siya intirong kinakauyaman akan mga empleados dyan sa SM. Paghaloy-haloy, malakaw-lakaw na maduman sa pinagtatambayan kan sa mga barkada. Duman mapasikat, maistorya kan sa mga mamahalo na gamit. Arog subot kan relo niyang Rolex na 1 of kabangang milyon ang kantidad. Ana sayang sapatos na Gucci na subot na 75,000 pesos ang kantidad. Kabali naman dyan ang iba pang mamahalo na gamit. Arog kan na paha, arog kan t-shirt na anas sa ribo-ribo ang kantidad. Alagad ibinuking siya ka na sa ayang panihon na ex-mayor man dyan sa partido na puro sa naman peke ang sa ayang sinusulot. Aram niya subot kung sa tindahan, ininagbabakal ni mga peking gamit duman sa Manila. Ang ex-mayor Bistadong Maray, medyo turado ang sayang tindog. Asin na bantugan sa paagiman kan pagsulot ng pantalon na haros ang sayang paha abot na sa sayang tikab. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Sa saropang chismis ang unya na pag-aga, pinag-adalan ka na sarong ilihidong City Councilor Canaga na magbagong buhay na. Kabalid dyan sa pagbagong buhay, yun na abandonaro na ana sa iyang kabit na sa loob ng pirang taon na inisayang karelasyon. Nagapunan sa idang relasyon na panahon pa ni ex-mayor Regis Robredo, ninulita sila nagkaibahan sa opisina, kam panahon na dahi pa siya ilihidong konsyal ka na naga. Ina-advise yan siya kan mga barkadang bayaan na ana sayang kabit, ninulita inusubutan madaraning karimalasan. Asin maraot kan sayang political career, ngunya na nagsisikat-sikat siya bilang ilihidong konsyal kan naga. Aminado siya kan mga nakaaging taon, maayos siyang pakiaram ko ni mga Bulgar, ninulita siya ordinaryong empleyado lang. Alagad ngunya na siya ilihido ng kagawad kanaga na pwedeng maging vice mayor, asin man maging mayor, natatakot na siya ini mga Bulgar sa publiko. Saro pa sa ikinakatakot niya, iyong patanid kan sayang may pagkabaruknita na misis na sasakya daw niya ang sinabitang babae. Asin na siguradong siya mawala sa opisinang pinagtatrabaho ang kayo ni. Ana ilihidong konsyal Canaga sa laog ning halawig na panahon na sila may relasyon na dahil na talaga nag-alangan. Iniiyonan sayang kaiba-iba. Malanganit sa harong pa ka na babae siya nagatuturog. Alagad ngunyan, nakakamati na siya ning takot. Gusto niya nang magbakli asin man. Bayaan na ana sa iyang kabit. Ninulita siguradong ini ang madaraning kamalasan sa sayang buhay. Pinagbabasol man ang sayang misis kung tanong nangyari ang mga bagay na yan. Ninulita inisubot na garunggayo nagpabaya naman sa sayang sadiri. Nabako na siyang arugan dating magayono na Maray. Ini pinag-advise na mag-jogging, magpaparlor, asin na ibalik ang kagayunan.
para ana city councilor dahil nasubot maghanap ng iba. Ana city councilor Bistadong Maray ninulita maitom asin ala Miguel Rodriguez an sayang tindog. At sa kanto ng kahit Iyan mga tugang sa tuyang mga chismis ang unya na pagkaga. ang ilan Aldaw na Sabado, iniman ng sinong lingkod si Dave Duliano. ito ay hindi Ang orihinal na intrigero asin chismoso sa radyo. Si David Duliano nagbabalik sa programang Chismis is My Business.